dan enn sitiasion extrememan difisil kot nou ete. Kan enn kote pe kapav fer pou gro kapital. Nou pa bliye, apart ki mo'nn dir ena lakor istorik ki Navin Ramgoolam inn ena avek MSPA, ziska zordi, ki kiksoz ki'nn fer an faver konsomater, an faver ti planter, an faver travayer? Zero. Ti ena enn mezir lor sa 2000 arpan later la, ti pou pran 1000 arpan, swadizan ti pou aloue a bann ti planter pou kapav asir enn sertenn food security. E li bon pou fer rapel, an 2003, mo ti vinn avek enn plan non-sugar sector strategic plan. Par lorgey, gouvernman Travayis 2005, inn met sa dan tirwar, pa'nn fer nanye. Apre, kan inn gagn problem lor bann danre de baz, kan pri inn ogmante, lerla an 2008, zot tir sa mem rapor la, zot modifie kelke pwin, virgil, mem pa mo, hein, zis pwin, virgil ki modifie ladan. Apre, pran paternite, me pa fer nanye, sa osi, si ti pran paternite, omwin fer kiksoz de bon. Nou ti kapav konpran, inn met 1 miliar roupi dan Food Security Fund. 1 miliar. Zero pa'nn depanse. Zero. E ankor zordi, kan mo pe get ki manier pe fer, pe get zis enn sel direksion, gro kapital, Navin Ramgoolam, so, depi nou, MSM, nou kit gouvernman, premie mezir ki li pran, se aboli solidarity tax. Hein? Tax ki ti ena lor dividend, tax ki ti ena lor bann gains kan fer bann gro proze morselman. Kot gro kapital gagn par milion, sa li'nn aboli. Me enn kote kapav fer kado, kapav fer larzes a gro kapital, me travayer, mo espere, kapav donn zot enn tipe loksizenn pou zot respire. Alor, mo swe, se ki, kouma nou finn touzour ena, antouka mwa, sak fwa mo finn minis finans, konpansasion salaryal finn touzour plis ki le to d'inflasion. E nou va gete ki pou ena sa. Les mo vinn lor sitiasion an se ki konsern le bidze. Novam lane dernier, Navin Ramgoolam ki ti dir, de lobzektif kan inn pas bidze. Bidze ti pou adres de lobzektif. Enn, e mo sit li, hein, setting the basis for strong growth. E deziem, riding out the crisis. Bidze de krwasans. E ti dir nou, malgre lakriz dan lazonn ero, mo servi nou, mo Navin Ramgoolam, li dir nou pou weather the storm. Bel, bel koze, bann term, bann, kouma dir, bann London English, kouma nou dir, ronflan. Hein? Ti dir lepep, an novam 2011, ki krwasans pou 4%. E pa dir ki enn kriz inn vini san ki zot kone. Zot dir ou, zot kone ena lakriz dan lazonn ero. Zot kone ki sitiasion ete. Zot inn prezant enn bidze pou ride out the crisis. 4%, kot 4%, fiasko. Minis Finans ti tap lestoma, ti dir 90% bann mezir dan so bidze fini aplike. Nou 10 mwa la, apre so bidze. 10 mwa. Ki bann prozeksion ekonomik an se ki sazi bann mezir de so bidze? Flop. total. Lekonomi dan leral. E pourtan, Navin Ramgoolam pa ti dir, mo priorite se lekonomi. E kouma mo ti prevwar, kouma MSM nou ti prevwar, malerezman, malerezman, sa inn vinn realite. Krwasans pe degringole. Le gouverner de la Bank Santral, limem, li finn dir ki deza 3.8% li irealis. Deza, sertin bann analis pe mansionn 3.2%. E l'Economic Intelligence Unit dir ki limem kapav al mwins ki 3%. Me mwa, an fevriye, o kour d'enn konferans de pres, sa lane la, mo ti dir ki nou riske al mwins ki 3%. Deza, sa lepok la. E sa senario la, malerezman, mo bizin dir, li pe paret, pe al konfirme. Donk, enn veritab esek. Premierman, bann seki inn koze kouma Navin Ramgoolam, gran, gran parol. E kan mo pe dir gran, gran parol, ou realize ki li ti pe dir. A lepok, hein, ti pe koz bumper crop. So lepok sa. An 2009, ti dir krwasans pou 6.5%. Konbien nou fer? 3.1%. Lepep ti vremem, ti sone, parski li ti pe dir pou ena plis kas dan ou pos, alor ki laroupi ti depresie teribleman. Enn gran parti lapopilasion ti apovri, flanbe de pri, travayer ti perdi lanplwa, ti bizin vinn avek additional stimulus package, e CSO ti donn bann statistik pou montre ki lekar ant bann ris ek bann pov ti agrandi. Mem kalite iresponsabilite, mem kalite inkonpetans ki nou pe trouve azordi. E kan ou konpar seki Lil Moris azordi pe fer, krwasans an mwayenn dan larezion de Lafrik sibsaharienn, li estime par FMI a 5.4%. E si nou konpar, si mo get avek bann pei ki, mo pe koz bann pei ki ena petrol, bann pei ki kapav konparab avek nou, kouma Zanbi, 7.7% de krwasans. Mozanbik, la akote, 6.7%. La Tanzanie, 6.4%. Le Kenya, 5.2%. Mo pa pou mansionn bann lezot pei la, parski ena sertin pei, kanmem ena sertin rises. Kouma Ghana pe fer 8.8%, me bon, nou pa konpar avek Ghana. Me deza, si mo konpar Zanbi, mo konpar Mozanbik, me ki pake Navin Ramgoolam pe kase isi, Moris? E gouvernman, sa Navin Ramgoolam ti dir ou, li pe amenn konba kont lapovrete. Ki so rezilta? Poursantaz dimoun ki pe viv an desou de sey de povrete finn depas 10% azordi. Li sinp, parski kan nou get kisannla pe gagn income support, 110 000 dimoun gagn income support. Vwala bilan de Navin Ramgoolam. Linvestisman sekter prive, ki zot pa ti dir kan zot inn aboli solidarity tax avek gains tax? Ki zot ti repros mwa? Mo ti pran bann mezir Lakoz sa mem linvestisman prive inn bese. E sa ti pou fer linvestisman prive ogmante. Al gete, mo get bann sif, mwa. Mo ti a kontan, mo partaz, nou gete ki Navin Ramgoolam ena pou dir. Mo trouv private sector investment pe decline by 3.3%. Private investment rate would decrease to 17%. E mo redir enn zafer. Get dan bann pei, mo pe koz bann pei kapitalis, mo pe koz Lamerik. Hein? Lamerik, le berceau du capitalisme. Laba zot dir, get sa, dimoun ki ena kas, zot ki bizin met enn tax lor zot, zot ki bizin peye. Moris, nou fer tou lekontrer. E sa solidarity tax la, li enn tax ki mwa mo dir, li solidarite, montre enn solidarite avek lepep. Isi, fer tou lekontrer e fer lepep, silvouple, fer plis zefor. Lakoz sa, mo touzour dir. E mo dir, pa zis Navin Ramgoolam, li vinn enn vale di sekter prive. Li enn vale di sekter prive. Me get ki pli grav ankor, mem ki li enn vale di sekter prive, business confidence zordi, gete business confidence, eski ou pe trouv, kouma dir, bann antreprener prive, zot konfians, zot pe trouve, wi, sitiasion pou al ameliore, nou kapav met kas plis dan lavenir? E kan mo get so bann ti planter, sa Navin Ramgoolam ki ti aboli bann privilez ki ti ena, 60 tonn, egzanpsion lor tax ziska 60 tonn disik. Duty free 4 par 4. 15% li ti mete tax lor sosiete kooperativ. Tousala mo'nn sanze. La, nou fer tablisman gagn 5 miliar roupi. Linion Eropeenn, larzan ki Linion Eropeenn donn nou pou fer reform dan lindistri sikriyer. E konbien ti planter gagne ladan? Ki de miet. Sa osi inn vini, kan mo pe dir bann miet la, se kwa? Inn prezant zot enn plan, swadizan, pou fer derocking, pou prepar zot later pou mekanizasion, irigasion. Gete ziska zordi, konbien ti planter zot later inn fini vremem derock, irige, mekanize. Se lekontrer ki pe arive. Finn abandonn, ena boukou planter pe abandonn zot plantasion. Ti koz gran, gran koze, Navin Ramgoolam, pou fer bann planter e travayer gagn 35% aksion dan bann lizinn ki existe e avenir. Zero. Lor 28 000 ti planter ki ti ena, zordi res apepre 19 000. Anviron 12 a 15 000 arpan terin ti planter finn abandone. E mo bizin dir, gras dan ERCP, mo ti pran enn serten nonb de mezir dan bidze pou ed bann ti planter. Me depi ki nou kit gouvernman, fini. Okontrer, kan mo pe get ki manier Navin Ramgoolam azir anver ti planter, dan Rister, par exanp, enn lexanp flagran. 200 ti planter legim ki ti okip terin depi 1957, bann land settlement, inn derasinn zot, Navin Ramgoolam. E ki li ti dir kan li ti derasinn zot? Get le 21 Zilye 2007 ki li dir. Bizin get lintere nasional e napa les de trwa dimoun blok enn proze ki konsern lavenir Moris. Enn proze la, se Jin Fei sa, ki vinn Jin Fei azordi. Ki li ti dir? Investisman pou 20 miliar roupi. 15 000 anplwa pou kree. 6 miliar roupi exportasion par an, silvouple. Sink bann ane inn pase. E gouvernman inn depans 600 milion roupi la. Fini depanse dan bann infrastriktir. Aster la, dapre kontra ki'nn fer avek Jinpei, zot sipoze konplet premie faz an septam la, sa lane la. E nou kone ki zot pa'nn respekte bann term de sa kontra la. Mo poz lakestion, ti plante enn ka derasine pou fer plas pou zot. Sa bann la, apre sink bann ane, zot pa'nn respekte bann kloz di kontra. Eski pou ras sa terin la avek zot la? Mo poz lakestion a Navin Ramgoolam, ki li pou fer? Eski li pou, kouma inn derasinn bann ti planter ki pena, nou kapav dir pena misk, pena mwayin. Me bann la sipoze komie miliar ti pou investir, komie ti pou fer, komie inn promet.